Isyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras ginadulong sa inyo sa Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili gid lamang malugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Sa liwat pa yung gabi, kamusta naman mga palangga ng Montag Palabati, region-wide, mga palagad kita sa Nabilin, isa ka oras, 21 minutos, karon nga adlaw Huwebes, petsa 25. Nadasig lang sang pizza sa kalendaryo, no? Huwebes na mga edisyon sa inyo siling para tuntunan sa kalanda liwat naman naton nga mangin kabuynog ang bilog naman nga puwersa sa aton siling news team. Aton siling Patrol 2 Crosswind Patrol kaina pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Liwat naman naton nga bantayan, liwat naman naton nga himolsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Mata kagdurunggan oras sang kagabihon. Buylog nato ng puwersa ni Action John Diaz. Back to back sa aton nga piloto, waswas ko nomay. Aria lang kon mais. Importante way lang manisya. Action papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa National International Monitoring Center sa Action Radio Bacolod, pang Huwebes edisyon. Buylog naton ang puwersa sa News Center, Action Dale Salazar. Opda mga sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Buylog naton ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Sudat sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay, sa kinandan ang inyo sinilagad, ang inyo siningang kurman, Action Night Patrol Program, Lunes, Tob-Tob Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa.
Update ninyo ako sa Rabilin, isa ka oras, 19 minutos, nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Ini nga porso sa ato sa pagpangalagad, masamig ginadulong sa iyo sa kalawan sa Santon Plus Herbal Capsule. Isa pa nini sa kapabakod sa ato sininga immune system. Nagabulig para nga mangin maayo ang sirkulasyon sang aton dugo. May skin problems ka, gum disease, dako ang mabulig tumar kita adlaw-adlaw. Santon Plus Herbal Capsule. Mabakal, sabisan di ilang nga butika sa Bacolod, kag Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ini mga porso sa ato sa pagpangalagad ginadulong sa iyo sa kalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Nakaibalaw lang mo nga ang mangosteen manggarano ni nga source ang antibacterial compounds suno sa pagtuon. Bangod sini ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap nagatinlo kag naga-moisturize, nagadula sang baho sa lawas pareho sang baho sa ilok. In short, angsod. Para mga makakas ang baho sa ilok, para nga madula ang angsod sa ilok, para nga mangin mahamot ang imo sini nga ilok, ang katapat sina kon maligo ka gamit lang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sigurado, baho sa ilok, dula ilok mangin mahamot. That's why sa inyo sila nga pagpadulong sa mga grocery store, ayaw magkalipat listaha para hindi ikaw malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kag ini mga bayan sa ato sa nga pagpagalagad giradulong sa inyo sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule. Pinakabag-o, pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, nagabulig pabakod, kag nagabulig balansiman sa aton sini nga lawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Ano ang kulang nga dapat dugangan nga nagaresulta sang nagkalain-lain nga balatian? Ang kakulang sang vitamins kag minerals. Vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium, iron. Ano pa? Calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, a quality product of Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Aprobado sang BFAD. Sa dugang sini nga kasayuran, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call cellphone number 0910-126-4595. Pagitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal man sa mga butika nga mga masunod. Eden Pharmacy, Central Market, Bacolod City. Farmacia Juarez, Rizal Street, Bacolod City. Farmacia Ed Caro, Lacson Street, Bacolod City. JDN Pharmacy sa Barangay Bata, Bacolod City. Card, Alfie Pharmacy sa Bago City Public Market. Magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule, ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:46 na. Sa diya po nagapabiling nga mangin manaya-naya ang lakat sa ato sinipanahon. Although nga kung isa hindi
Paiway may mga galom nga masami nagatabon sa pila ka porsyon sa nga aton kalangitan. Pero laban, masanag ang palibot. Klaro ang kalangitan. May nagaigpat-igpat nga kabitunan. Nagahatag katahong sang aton kalibutan. Ayos! Ang ato kapolisan, ara na, balik sila sini nga dating gawi. Police Visibility Saturation Drive. 13 minutos para bilin antes kita magaong sa tak ng alas 10 kag magabot na dugudugay ang curfew. Hingagaw sa mga nagainom, pwede pa kalas battle para hindi mabtan sang curfew. Tauhay kayo ang bakulod kung oras sa kakabihon. Wanagid man sa may nagalagaw kung gabi. I mean, ang tawag ko sa tak-al man bla. Plasti ang ginalikawan nila, COVID eh. Managit sa amat-amat, naging man na educate ang aton pumuluyo. Kaya sa subong nga sitwasyon, do kakulbaan, kita mo nagdugang naman pulo. Ang sa Negros, nansigihan nyo da kalagaw. Sa mga LSI tati amo gini ang sentro man sa balita. Nakinanglan magpuli, hindi na magawa-gawa. Pakurong anay, pakurong. Para hindi bala makahalit sa first sa pamilya nyo. Sa kaingo nyo da. Worse kung basi bilog nga purok. Mga kung gina-quarantine ka mo, specialmente kung nara ka mo sa balay nyo, hindi lang gid magpasobra. I mean, hindi lang gid anay ala-karanda di kag walda-walda. Hulata ang resulta. Hulata ang imo sining quarantine home nga matapos. Din kung clear ka na, hala tuduhi. Lagaw. Pero, extra man nga paghalong. Social distancing yapon ha. Pagsoksok sa mas amo ini ang importante sa tanan gid. Proper hygiene amo na ni gihapon ang maka dulot depensa sa aton gamay sa virus. Ito halos ang tanan daw ginakakulbaan na. Kita mong Cebu 40 ang pagamat-amat disiplina sa mga tao to. Bisan ECQ ang tao yung gagwas dalan ga pahangin-hangin pa kabataan ga hinampang pa tiabi muna nga porti pagtibuok sa nga COVID-19 victims dito sa Cebu kay sila mismo hindi makitanan na laban sa Cebuano why disiplina. Karong gipadala na si Presidente Duterte ang iyaman pinakaali nga manok. Ang masaligan niya mga manok. Si DNR Secretary Roy Simato. Dito halos ang nagalibot subong. Oras sa kakabihon. Tangke sa militar. Patrol cars sa aton kapulisan. So hindi nagidya masaway ang iban nga mga Cebuano. Amo na nga do kun nga ang do kahapos lang gid kadto kadali lang gid magsaka sa mga biktima sa COVID-19 kay wala sila disiplina eh. I mean why nila disiplina ang ila sini kagalingon. Kawala lang sila. Karon ara na nag-aalawas ng mga pasyente biktima sa COVID-19 sa mga private even sa mga public hospital ta. Kita mo may mga patindur itong separate nga tent nga magaserbi man makatulutingbang sa mga pagadalon sa ospital. Iti halos ang mga private kag public hospital napuno na sang pasyente ka COVID-19. Kaya mo na nga kita maghalong gid hindi gid makumpiyansa. Kaya galadlukan subong ang mga nagabalalik kag nagapauli diri sa aton lugar. Wala ni ko mamonitor sila kung hindi kag maglaga naman kag magparubalay sa ibang nga balay sa tao tapos kitang kapalaran ta
Amo na siling ko permis uliton tamangin vigilante kita sa pagbantay sa aton palibot. May mga nagalabot dira nga do bag-o sa mata nyo. Kung mamonitor nyo nga naghalin ini sa ibang yung lugar nga huwag makaagi sa health protocol, baw palihog, pabalagid ang inyo nga mga concern barangay official. Hindi na paghulata pa nga madamo pamalatnan dara sa purok mo, antes kag magiho, kag antes ka mag report sa aton nga mga authority. Kaya hasta subong wala paginsang vaccine nga nadiskubrihan para sa COVID. Namo na nga ang kapulisan na kung kisa nagaugtas na lang sang panaway. Galing kati ang mga kapulisan na ito, ginapalaba, ginahila sining Korea. To the extent nga magpanaway na lang sila. Sa aplalayan pa nila kakwan, aklayan pa nila kapuwersa. Hasta na lang nga madala sa police station. Kung halos pala madala sa saway, ginasaway lang sa atong kapulisan. Pero kung hindi gid magpasaway, kaya ang polis na masintensya. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Okay? So, kung wala naman kita sa importante nga kantuan, much better nga magpabilin na lang kita sa atong sinitag sa puluyan. Hulaton ta nga mangin feel free ta sa COVID-19 o galing ta magwalda-walda kag magranda di. Ini nga porso sa ato sa papalagad ginadurong sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto nyo libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes opod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadto ilang pamasari Daralaxom GA Esteban Building ara na opisina sa Life Extension Clinic. Adaraman mismo sa Life Extension Clinic mabakala pinakasikat mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo mas balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Vitamin D3 amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan diin lang nga butika, ilabi na sa tanan nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka ka-text, pwede ka ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Opod sa ilikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadto pamasari. Daralaxon GA Esteban Building, ara na opisina sang Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Jane Hisorgon and family, happy listening kay Idol Nonoy Tamayo Jr. Noy, may kabilda sa imo Basta ka sa imo lugar, Noy. Why the COVID? Sa mga taga PEMD Suzuki, para sila mga kaberks ni Jesse Galvez, gamonitor gid si Migokol Renly, Javier Martir, and family dira sa Valladolid, gamonitor gid sa aton, ang Mans Toto Jonathan Nagareza, si Franik Pilayo dira sa Marikina, Ramanoa, si Linlin Parlan na check attendance lang, si Joel Casiendo, gamonitor man samtang nagapapauli sumag kami sa lakyan day Chona Natuel Ubida mayong gabi Action Eric patamiyaw lang si Alog Pandaya B-Boy Tomas sa Sentra Manapla na monitor gid salamat gid kay Banker Geminaida kay Master Zeal good evening Aldren Limaco da sa Kuwait ara si Emily Roland Nicavera sa Barangay Porisima Manapla solid listeners Toto Ray Jantan Villaluna una iya
Jory Campanya sa mga taga-sityo Natuling, Barangay Budlasan, Canlaon City, Pamilya Reyes, Cordon, Aculve, Dimapiles. Kinatamya ka mo ni Jory Campanya. Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family dira sa Canada, God bless. And also sa kay Juji Mixdon. Ginatamya ka rikwan ni Banker Gemini ba? Puwerte nga pa urok-urok mo da ha. Bobby Munoz and family, may gabi dira sa Talisay. Mga tamis boys si Felix Gar, Boy Dayo, Alan Navales. Mga security guards ng Palawan Pawn Shop. Kay Migot Kamong, kag Migot Ulysses. Dira sa Front Manville. Aling kay Dapoy na ang kwan ang panamyaw. Poy, salamat kita. Si Manong Linda kag Manang si Manong Linda kag si Manong Mario Berdifrado arapan ga monitor. Sila ni Marjorie Voluntati dira sa Florenceville. Sa mga country boys na Radney, John Berto, Pajer, Baroy, si Makoy Angaw, Mudyat Muking, alin kay Jerry Alita, ang family isang purok may gugmaon, Barangay Pahanukoy, Gapa Urok-Urok. Tamiya ko lang ang sister ko bago lang ng graduate senior high sa BMA with high honors. Congratulations sa imo dira nga sister Toto Miller si Kinya Kanyiti. Sarap naman mga Toto Miller si Kinya Kanyiti. Do kabisig sa imong profession subong. Daw mangin rich ka na gid. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family, may gabigid. Kay Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family, may gabigid. Toto Romo Pasaporte alias Kalbo, gapa urok-urok kinsaw. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, impunto pangot las 10. I-check na nga ito sa Patrol 2, Crosswind Patrol. I-check na si Action dyan. Yes, may respondiran sila nga sunog sa may Barangay El Hiso. Ito man daw payag-payag to. Ang swerte kaysa tupad sa payag-payag. May mga pamalay, may mga swerte, wala mga kwano. Why madala sa sunog aksyon dyan, no? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action John Diaz sa Patrol 2. John, may gabi, please come in. Alright, may gabi. Actually, may gabi sa totoran nga mga kakson. Namin itong timpo karon gabi, no? Do, magaling kayo may pagkapulupang paang kay na sang ulo apon-apon, bra? Yes. Dito kaya bagay naman ano ning ulan, di ba? Nagtaliti sa pero pwede ka sandag sang kalangitan. Do, makapabuang ni klase ulan ka magsulay ka. O tiyang bako kay papang, pang di kita pagkadila mo kay duwa disgasa kita ni kapit. Na, yun, di turma. Abo na yung tirada, da. Okay, ito kalain niya nga pagkatulog taliti ako, ito pinasahi ni siya mo itong nagtulog kamon nga ng batsoy kami pagkapon mo. Baka namin sa muni, di ba? Naka-painit-init kami ito sa may iyani aksyon at nga kalatan ito. Ayaw man. Dogi sa gamsam kito namon, ang mainit-init man nga higop namon sang batsoy aksyon na ka. Pero hindi rin mayong gabi o sang pobre dire pero oyo, upos gidyaw, gidya may bilin siya, diri nga payag aksyon na ka. Pero buhi siya. Buhi siya, bako na siya storya kami bago lang, naglamo sa sunugan man ba? Baka po natin tayo safe kaya tayo. Pila edad ni tatay na? 82 years old. Why siya upo sa balaya? Why? Siya lang ni isa sa direct, taga Cebu, gini siya eh. Marang swerte ka ni kay nabatsaga niya.
O gani man, na nakaingagaw sa Gurugwa, bala. May nasulusar balsa, pero pilang nahot na lang nga mga botelya, bayo yado, pinadala ni ka bilog actually ka nang nasalbar ya dere. Pero halos tanan, pati ang panahi ni sapatos mong, nagapanahi pag inisa sa mga guba, bala ka payong, halos tanan nga mga taga-Regent Pearl Home Subdivision, taga-Woodside dere. Dere tanan sa iya, so okay na dere action erek. Ari lang magkakilid sa mga gamit sa papangayo-payong kang sapatos dyan? Ubes tanan. Ay, sus! Why gid bilin amo tong magwalang gani antes sabla magpaway kay gid pilit sa mga pumuloy diri nga magpanyapon danay kay may pagkakaon ng pobre bla. Gisigi po to sa pangitan ka pangkalakal sa sulod to sang payag diri. So posible niya nga masalbar gali kay tigapi bla pud tikadulom ang suga nga gamit diri plus light ang lighter na bla hindi mo makitaan diri sa sitwasyon damo mga daan diri mga salon guro diri mga botelya nga buka kadelikado na kusigi pa di sa pangkalakal karon nga gabi. Kaya malamon na ba sa mga pumuloy diri kay may nagburuleg man diri ginapadala bla pagkaon ay kidasig man mag-respond ang iban. May nagdulong di tubig mga 6 liters na guro sa tubig bla. May tanyapon diri kay may pagkakaon galing tigulang. May mga bayo diri nga temporarily ginatag may banig makuga nga nakitaan kay nasalbar why guro ginatag dili pa ulam ining banig sa iya kay ni isak gamit may nasalbar mong tanano pating tanan ubos gid halos ubos gid upos gid aksyonerek. Ay sus, ang sapatos nga gipakayo diri siya nga mga isa ka sako why bilin isa mo adala sa gito kay na malakoon man ang pobre nga yung maglabasin siya sa mga kliyente kay aksidente ang tanan mong may na salbar lang ang mga sapatos kag iban pa kanugon kaluoy man sinilas diyo nagkarasunog o nagkaralunay diyo mga payong diri nga ginapangkayo yo nagkaralunay subangan mismo sang natupok diri nga pagpayag gamay naman yung payag kag ang payag ni ginatag ni siya actually sang barangay council sang barangay 35 kuno alis sa barangay 35 din transport ay ni pakadto diri no sa isa diri ka bakante nga lote sa may alihis pasulod sa may Panad Park and Stadium diri ni siya nagatiner na mga isa na katuig at yung ari lang diri Salbaria Cochili o ko ng Binangon mo na diri Salbaria diri pero the rest yo ay gidyan isa kay na ang mga manugpang sakap doon nagalulili pa ba kumano ka mo diri i-diskartihan yung pag inadaring tigulang diyo ritsa tiyang matabos anyway sa great tulugan wala sa tiniran bla hindi na siya ka matulog dyan ari lang sa skillet sang dalan no may gamay din nga do semento nga may cover lang diri sanay ma-tener nga gabi aksyonerek may banig man diri nga ginpaulam sa iya no amo nang iya tulugan perting kaon hamal ni Tiyoyo sino na ang biktima ang biktima sino nagatag sila pagkaon ang may naglabay ti kay na nga isa ka concerned citizen nga ginayo sa nga magwa danay kaya to sulod sang iya gud na sulod nga payag hindi sa magali na wala kay gaan kanamon pagkaon pati mo to kindulan sa kanon may sudan nga dala may tubig aksyonerek nga muna ang iya diri nga gamit no kag ginakaon karon nga gabi Tywin ano na solve na no sudan mo man kuan na tinapa. Kuan nang isda Bangros. Ginagain yun nga siya. Ang gaan nila di Bangros isda. Inay lang ba si bukog ka? Oo, ano pa may ari kapag ito? Pwede na bosan no? Isubak na sa utan. Di paano kung aluto na ito ka pa ito na salbar? May ara na kuan kaldero. Kaldero? Nakita mo kaldero na? Gamal. Gamal. Kaldero lang masunog. Tay, ano kayo ano tayo? Tabok tayo. Itin mo na butang? Sa tiilan ko siyang katre. Katre? Agay ka na? Wala pa. Gano'n ko lang din? Nakatangi ako na napos bla. Kaya paano tumba tay? Ang tumba sa ilaga. Tumba sa ilaga. Amo to gali pag tumba sa ilaga. Amo to nga natumbang ano. Ang problema, tay kikawayan dahil Luzon na sana no? May kubo. Kubo. Di na ganing alin na barangay Bay Kubo mo? 35. Ginatag na sino? Yung donate niya yung December. Sino lang ang December, bago ka lang di gali. Hindi. So nakatuloy ko din. Yes, sila na nila ginatag. Kubo. Pag-una na tao?
Ginoprogram lang? Ang payag mo dahil ginoprogram lang una? Uy, ang isa kuya ako kung obra. Kaya nagigigig bantay man ko diyo. Kaya bantay ka di ka sila, oh. Kung gabi ka di Man ko diyo bantay. ikaw ka bantay kung gabi? Oh. Di pulaw bugtaw ka gidi ha? Samo di helmet daan may mga kuan po na da, mga bastom. Ginabantayan mo? Okay. Kay mga ayo ka na naliwat sa barangay 35? Kay Kapitan na sa Lusada, ano? Kapitan sa Lusada, sa nagatag si Manaligan? Ang babae lang nga may bata, isa bilang. Babae, kaya Kapitan eh, mo ginamita. Tana yan mo. Okay, mga ayo ka na nabulig. Di ba sin ang alis, makabulig nun di oh? Mabulig nila kung tanaw nila daw ang tunog ko. May laki ko lang ko. Ginatag na si Mong Dota da? Sino gatag Dota da? Ang tag-iya sa duta. Ay, makaginawin Dota da? Mahal kami Dota ka na kula na napatindogan do? No? Patuloy sa akon, dagis may lambulan. Pasildo si mo, Dismel? Ako mo yung sildo mo ba, no? 10,000 ang bulan? Patay naman sa poli naman sa duta. Ano pa tayo ng tagiya, gali? Amo na nga wala ka na nilag na sildoan. Wala ka tubong. Wala na. Nagamal na sakso na rin. Gasaon sa... Gasabat na lang. Tayo ang mga gamit mo pagpanahi, sapatos, may nasalbar ka wala? Ha? May nasalbar pa? Ano yung doon tayo na lang? Kita mo ginalbar mo yan, oh. Ang isalbar ko ang price yung nagputol hilo. Amo na, ang iban, why? Na. Ang, ano yung hilo, wala, kit? Wala ka rin yung hilo. Okay. Kaya at least mabulig-buligan kanila kung may mga kulang na yung mga materyalo. Galing ang imo sapato, ang mga sapatos rin kayo, why gito yun ni isa nga may nasalbar, no? Why? Why kito makakuha na sa pagaling sapatos ko. Tunog pa to. Dalawang sapatos siya. Bayo mo niya? Tanan ba yun tunog? Sunog ba? Jesus mio. Tanong ka po ulit, kaya gawin na post ka pa man. Gani, no? Sige lang, basta may makanto, dali kayo mabuligan. Kaya ano na di ka ng Woodside 1, no? Diyan? Woodside 1. Makanto ka din na, dali ka naman gatiner, galagaw ka wala. Galagaw ka wala. Wala. Dali ka lang gatiner. Dito po mga gabi, dali ka lang matulog ka na yan. Dali ka lang matulog. Tugnaw na diya tulugan. Hindi ka matulog. Matulog ka pag ito, huwag ka naman tutulugan. Tutusayap-tiyak balay. Maayo ka lang. May isang gusto ka balay. Ang payag ka to? Ang payag ka pag ito sulod nga isa ka bilog. Diyan? Basta mo itong dako balay, hindi ba ito yung dako balay sa likod, no? Hindi. Diyan? Actually, like, Di na siya matulog? Kung kung kahit. dito ka ginatulog sa sulod to? Gabi ito upos. Dito ka sa direct matulog kuno sa likod sa nasunog, wala niya nga payag. Sa likod sa nasunog yung payag. Ano may higdaan to siya? Hindi siya matunugan na, ano? Di wala, may ano ka to? May katry ka man itong isa? Aray, naku pa to dito sa akong iban. Basta hindi ka ito matunugan. Matulugan to kung may suga ka, kay dulom mo to. Hindi ba tunog to? Hindi to tunog? Hindi. Hindi po. Punta ti safe ka to ha? Dali, kung may mga matag si mabulig, din kanila pagkitaon, dali lang. Dali ka na nila pagkitaon, ha? Tulang urong pangitao sa piyak. Ano di kayo tawagin si mo? Gold. Gold, birthday, gold. Tigali, golden age ka naman yung daan, tay. Diyan? Actually, May matag. Si Juan Blas to amik Arsenio, kaya mabinuligong ng klase ay, tao. sa Amek. Okay, kay na nagbulig mo sa kila pamahaw to sa mga pasyente to sa provincial hospital. Okay. Mapadala sa 1.5 kuno bakal bugas ka grocery ti itugya ko na lang sa imo ning kaso. Oo. Ikaw na lang mabakal bugas ka grocery siya sa kalawan ni Amik Garciniego. Ay, sige sa Amek. Tay, may matag si mo. Tay, din ganito sa Amek, actually, dito nga country, subong. Sa UK, okay? UK. Tay, may taga United Kingdom, matag si mo bulig, boss. Ako lang di madulong, ha? Eh, pasalamati. Si Sir Amek kangalan niya, tay? Si Amek? Oo, Garciniego. Ano mababot siya, tay? Pasagahan niya ka, boss. Ako na matag si mo di bugas na grocery. Pasalamati. Matasok kagahan niya ka bulig, go. Layo ko siya. Doon sa balo magambal. Gakaon, sabi. Dirito lang ka, boss, mga taon, ha? Oo. Yan na ni Juan ito, Amik Garciniego. 1.5 matag sa... matag sa 1.5,
turnover ko sa imo, ikaw na lang bakal bugas kag grocery buwas. Oo, bakla na lang sa direct. Sa kaluwa na ni Amik Garciniego. Palapakan si Amik. Palakpakan sa sir. Palakpak. Okay. Oh, nautod ka na lapak. Nautod ka. Ba mo ni to Amik Garciniego nga pigado man ni pro basta bululigan way niya ga minyar, no? Siya man ni kainas ang aga ang naghatag to sang pamahaw nga 30 packs sa mga pasyente to sa base center to, mga pati yung mga frontliners to na to nakaagom to action dyan. Gani, nakita ko ito kay Ina, nagdulong pagkaon sa may base center. So na make think you get, importante, no, ikaw na lang, kuha na, imo, taka na buwas maid, butsatso. Ikaw lang na buwas, bakal bugas ka grocery. Okay, basta kapatol mo kami buwas sa timing, madulong kami buwas pagka-action report. Ikaso, turnover, kung sa imo buwas ka makapadalas to Amik. Yes, actually, Rek, no? Ang iyag yung pinaka-concern na mo yung payag, yun bala? Wala po sa payag. Kung mansa kong concern na gano'n, yung mga gamit sa pag-iubra pa yung sapatos mo. Oo, mo gini yung pinaka-ginaproblemahan niya, actually, Rek, ang iyag gamit, Rek. Source of living mo. Ang bakuhang tao, di o, pwede o. Oo. Kaya gadigan, kaya pwede yung baho ka, ano bala, goma, gulong na sunog. Abaw ka, baho na sa ilong? Sakit-sakit sa dugan, tigigaan ko sa face mask, gani ka sunradyo bala. Sinos tatay? Tatay, bako suksukon mo ng face mask, kung magpalapit ka to dito sa may nasunog to, kay hindi ka gwanta ko gani, hindi ka gwanta nga ubin-ubin pa ko. Oo. Masuksok ka face mask, kayo, perting baho, labot, layo na kami, labot pa. Pinapang, dahil balikan ka na naman di buwas na ha. Maano kami dali. Balikan ka na din naman buwas ha. Okay? Oo, gani curfew na tayo. Masyado na ko. Gainom sa tatay, why? Ay, sa gainom. Wa sa gainom? Tayo gainom ka kuno wala. Ano ginainom mo? Kilimnon? Gainom kilimnon wala? Whiskey, beer. Whiskey wala kainom? Beer wala man? Wala. Ano lang? Tuba? Kape. Kape? Ate dala na buwas sa... Imported na kape. Ba, imported, grabe ba? Ikaw magtawa ka. Grabe ba? Imported nga kape, 3 in 1. 3 in 1 galing. 3 in 1. Abi ko imported ka kape. Sige, dala na buwas sa... Ang kape mo buwas, dala na sa pang-grocery ni Action dyan, buwas sa kalawan ni Amik Garciniego. Oo. Kape niya nga sa prison, pwede mo na butangan ko pinis. Grabe, no? Pwede mo tangal ko, Pimes. Dahil kalamay, kinalanta hindi. Ha? Yung kalamay? May kalamay ko to. Gakawa man sa dinas, wala. Sardinas, may sardinas nga siyo. Sige kaon ka magaling. Noodles. Noodles, kakaon ka man? Oo, sige titing bondo na boss. Buwas may bugas na, may grocery pa. Lahat, halong ka di tayo. May bugas ka, boss. Dalugatan na ka di. Sige. Malakad kami. Actually, kita ka. Pero siya kayo magkape siya. Actually, nakatapangat. Ang magkape siya, actually, dapat imported. Okay. 3 in 1. Para sa iyang 3 in 1 imported mo. Gana, kaya gidugangan mo mong ng tatlo na daan, ti kompleto na bla. Amo na gulong nga imported para sa iya. Actually, ang 3 in 1 coffee. Para sa imported ang 3 in 1, mama ko mo 3 kagwan? Gani. Tatlo kontra isa? Teka, alam mo ko nga, imported ka dyan. Amo na ng sitwasyon na imported ka. Sa kagris tatay mo. Gali. Amo na yung ano lang kay tatay, kay despite sa sunog ka nagluntag, ngayon na mismo ginatiniran. Yung positive na sa Japo now, wala hindi nga ginapadalman na ginang sitwasyon na kusunarek balati. Amo na galing amo na sunugan man taba. Pero sige lang tayo, important you save ikaw. Pag-click pa mo na siya, actually kapag 82 years old nga lalaki. No, kita mo may tiyempo ba siya nga maghirit kag mag-joke party sa si tatay matyagal ko daw ka positibo bla sa panguna-una. Gani, do hindi magigya to the point nga ginapadalma nagigya of course apektado kid siya no, pero iyagal pa rin dumaan, importante, nang luwas ko yan sa kataragman. Safe kaya mo na ng pinaka-importante, ito yung payag ni, kung si tatay, papabalon, mapakayuan ko lang ito na yan. Ako tiyalis, kung si Kapitan Dilabega, mabulig ba na si mo Ati, si Kapitan Dilabega, kung kapamati da, bika, buligin, bis tatay,
Gani. Masunugan ka sa imong lugar? Hindi. Ang tatay dan may rote. Tapos ang ginatag sa iya. Ang tatay, rote ko nung ginatag ito siya. Oo, nan. Di, ang payag na lang ako lang. At ito timing, kinano. Kagtandaan, kalabanan, diri sa mga taga Regent Pearl Home Subdivision, mga taga diri sakop sa alis, diri nagpakayo siya, kung hindi ko lugar sa tayo, diri kami mga gubak, mga sapatos. Dosuki na sabi da. Oo, so okay sa makon mong ginakayo, tag-isa ka sa ako nga sapatos, siya aksulerek. Amo na guro nga damo ka pakayo siya kay pulido, guro barato pa? Oo, tike, balo ka kung makamot balang agi. Oo. Sigurado, ginayahugot. Pulido, pagkayo. Correct. Sige, kamot ang gaga, ano mong, ang gamay no, brabla? Oo. Oo, kabalo ka naman sa function, sa kamot nga dahil si Papang Nixon, Papang Balon. Gani. Pwede mo magamit pang kaon na kamot. Oo. Sa panamot ako. Sa galikot guro damo kay sa sukit tungod nga pulido sa mag-obra dyan. Oo, gani. Sa gadget saya, damo sa gadget. Kita ko kinamagamit yung mga tao man na. Yan kaya di iba nagkarasunog, ba? Kulang lang ang mga panghilo, yung daguro, panahiglas, ang sapatos. Kung pag may mga tsinila, so pag nagkarakitaan eh. May mga nabili pa man, pero bayo, iguro jutay na lang. May kuno sa mga salbar nga bayo. Ay. Amo na to kay kisini nga gabi, may nakabotong do isa ka plastic ng ginatag siya nga bayo, auxiliary. Oo. Dasig man mag-respond ng aton nga mga kakson, no? Mga may mga maayo bila kung may mabulang awanon nga tagipusuod. Siya nagbulig kay Tatay Gold. Gold ko yung alam mo, no? Si Winnie Ninggiran, no? 82 years old. Dahil na iyala ginaistaran sa di ba sa compound sa Woodside 1 subdivision. Okay. Alam naman ipasulod sa may sa may Panadpag Stadium. Hindi sila magkalipat, hindi nila na po na nila makita ang lugar diri patay ng tao nang dala sa kaya naman sa no punta kay na dasig man and dasig mo to kinina palong sa mga katapos ng Bureau of Protection Bacol kay pinakamabonte fabricate ining kalayo sa sunog nga doon ad karon ginamang nga gati mga kakson. And so far no amurang pinakauli din natin yung sitwasyon. Ang lugar daw ay ba na sa iba na naapektuhan daw pagluwas kay tatay nga na totally damaged gid. Wahay kay Mario lang ganyan sa dasig mag-respond ang mga bombero. Kaya ito pagbalay doon tatay, kawayan man ang pader, ang dugo ng Serbia, bidara ang gate, tsaka ang ila, darabi nga no? Dahil sa nga ba kumakailang kay dasig man mag-responde, bagay kung wala, guro, ulamit, matutupad sa puloy, andre tatay, Winnie. Ang pasulod sa fire truck, hindi man budlay? Hindi, kay highway, sabi ang pasulod, ginamlak sunirek, sa panaad, ara na sa kinidalan. Okay. Aras kiridala na gali. O, 2 lanes man, wala man may nagaparking diri sa kinidalan, kay bawal mangiraan, kay damos na siya nagapasulod. Ang mga guro nga dasig man nga nagresponde kay ng mga bombero, kung may nagaparking be. Okay. At itisglas siya, kaya kung magtulog temprano, pasulod diri sa Meridian, kiraan na burubudlay, pwede kong kaisa, kay nara nagapul parking sa magtimbang nga bahin. Mas maayon na lang karon kay Ligwa, no? Ang mga dala noon, wala sa may nagapark, masyado, mga kakson. Pero sa nga dasig man, burot, kay naka-bombero, alin dito sa may plaza, pagsunod naman ipapang, ang bako, pero man nga abilidad, imupang baga, batsi man ang agis, nga doon, pakado, panaad. Pero di makadasi, kung ano kadasi mong biro, hindi mo kami guro magdugay man sa papang pa ya. Ganito, siguro si Rejea, hindi may pinakapanyapon. Eksperto sa papang ya. Eksperto sa driving Sa driving, sabi ko eksperto sa padasig-dasig. Dala naman ang tarantay. Taran all around sa papangayan. Gaba ko na was ko nung. Gani, tibro ko sa papang Nixon yung all around. Gani, amo na dano may ko nung buhay na sa dala no, kaya sa bagangan kay sa iya corazon mo. No. Kaya ko kuway na sa kidney nga daan. Kalkulado na mo. Abot na rin ko nung ginatawag nga speed, acceleration, kalkulado yun condensed sa malusot. Even nga lugar, po siya tulon. Gani, kaya problema, abla sa ibang nga motorista, nakita nga sa nagaburot, ang agis ng bombero. Ay, hindi kita magpaigad, yung mga private, yung masalat kaya naglaguro, ang iba niyo.
Okay, lugtasan kaya nag-hazard na may mga private o kung may mga bombero nga nagasinumbaloy. Doon wala lang yan sa mga private nga salakyan. Wala sila kabalo kung may mga emergency kung mga bombero na maglabay ni kagaborot ang agi. Kaya hindi sila magpaigad. Arugon naman sila ka bombero ng mga private nga salakyan. Puwerte, no? Mga ambulance, pag inibulaw nga, hindi ka magpaigad. Especially in case of emergency. Kung mabatagan mo man lang, pwede ka paigad. Ang paigad yung ginakay, kabalo ka naman yung traffic laws, man sa kesa nga, o may mga exemption sila sa traffic laws, kinala nila, na mag-una, because of emergency purposes. Pero kung wala lang man, hindi man naguro magpadali-dali ang iban nga mga ambulance, ang iban. Correct. Pero, pero dapat yung kaysa, gaan man natin sila ligwa, no? Especially kung may ara naman na oportunidad nga makapuropahigad, mas maayo, no? Yes. And then kami mga kakson, ari na kami klasik ng samang biyahe, kasi wala masados lakyan nga nagalambiyon Curfew, sulod na sa totaran nga mga kakson. Yes. Wala na dapat may magtinere sa guwasyo na puro yan. Ang, ang trumpet ko ng, to na sa barangay, paano ko ingos to na gasinggita na to na aksurarek. Apay balo na dapat magsulod na ang tanan naton nga mga kakson. May iban pa dali may mga private nga salakyan nga nagabiyahe sa Japon karon gabi. Pero kalabanan wala naman nagatiner, no? Sa guwasang mga pulugyan nila mga kakson. Sarado na ang halos tanan nga mga... Arip, dyan? Diduga niya, dugangan ko na lang 1.5 pre para pamakal niya gamit kag material sa pang-repair niya sapatos kag payong. Ceramic man Japon? Ceramic Japon so, ang 1.5 i-separate mo ni. Tapos ang 1.5 ibakal mo bugas sa kag grocery ceramic? Di mano na lang kami man? Iyan na promosyon nito to Amek. Gani, ceramic na siligo para presidente ng Pilipinas. Base padala niya na buwas Yata ko lang sa mo buwas dyan. Actually, ceramic sa liwat, madamo, ganyan salamat. Sa imong bulig, avid action, radio listener, statement, ito sa ceramic, okay, gano'n ceramic sa ito ni. Gani, man, kagapon ang babukay na nangatag masakina na pagkao, no? Oo, mga 30 ka-packs to kayo na. Abaw, di pa to sa mga napulaw to kagabi nga git-transfer. Papati ang mga frontliners, nalipay man Okay, tao to inang barang isi sa mga mga doktor sa to kayo na nalipay, magkita may pamahaw man sila mo. Dalas sila sa pamahaw. Balikan ta si Action John Diaz, na ito nga report niya, parte sa iya sa observation. Action John, please come back. Damo may nagabulig, no? Very good. Gani, ang patulanan na kami lapit sa may Burgos Public Cemetery, madamo gyapon may mga jeep pagaling nga nagabiyahe nagangagaw ni Gorla Strip. May mga taxi pa man, no? Nagabiyahe sa gyapon siniman nga kagabihon. Kabanan mga pribado nga salakyan pero porteo grambiyong ang mga kapulisan ato, no? Ang police saturation drive, sige pulang tatlo wala bugto mong mga hepes ang kapulisan, pula bugtaw masla. Todo nito kiti kabalo ka damo man ginabantayan mo mga subdivision ni Blao. Mga prone sa mga kisa kung yang lang imo nga mga gwardiya dra disgrasya kagida. Mga gwardiya dapat sa mga subdivision ni dapat basko gini resistensya nila sa Pulawanay kag sa Pisog-Isog bantayanay mo. Correct. Para hindi na masundan no? Kag sa buong pagingirahan mayo man na madayon ang ginahayo to ka Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga magulukapian. Kay banda damo kay Jackson Eric yang mga aksonaton nga nawadan trabaho kay trabanan ang mga bar ni for example resto bar niyo. Natag oras ang tapos sino man yung bukas ng resto bar kung kaisang alaga pa yaman. Trabanan ka pinakidman no damo kay mga cashier ina mga waiter nila. No ti ko madayon ina importante for the sake kay total ekonomiya man kabayan kinapabakod sa buong kag of course gyapon ang mabili na paggalong naton against COVID-19 puli magtayo yun ina no. Karon ni kami mga kaksondri ang area naman sa Burgos Lacson na metong Japon panahon o puli magtayo yun ini di na magpamukmok tulog na no kay para balubantay nagkakuloligmat lang sa palibot na to na makabay pa gani mga kakson so ay amo na sa bunga daw medyo gasulod kita sa Purao
Halong lang. Dani, kaya mga kiwati, Ah. nagkatul kining ilang mga pana, ilang mga paa, Correct, sa mga kawati, no? Bugi na. Mga gabi, ari naman sila, damo na naman rin nagpulupila, nag-standby ng daan sa regional hospital, no? Mga Sino na? outpatient, di ba? Ara naman. Ara naman kagabi ito, bla, may nagbalik na naman diri. Siguro mga panibago naman siguro, kasi kay Banbla sa lain pang lugar na galin. Laban, Karabanan, sila ito rin nagpulang buktaw, ganito tinin ng mga daan para makapila, tulad temprano pa pagkaaga. Oh. Di, wala mo yung choice mo, kinanglan Manila nga makaingagaw, kaga makaplasta ng daan. Gani. Na makatemprano, man sila kayo, kung makapuli, mag-isa na boss, so temprano pa man. Oh. Hindi kita dala pasyente mo, mapakonsulta ka ba eh? Correct. At ikaluluoy, ni nagapulabukta mo, ginabasa pulapigado, adason na. Di mayo lang lawas, no? Importante nga may lawas kagway lang balatian ah. Ay, wala nang balatian, law. Amo nang ginansya tada mo. Ni kaluluoy, ni kalabanan, Dre, no? Ay, magkaksunod ng pinakauling nga sitwasyon aton pagkalambiyong sa Pilaman, mga dalanon, mga lugar sa palibot sa surat, sa Bacolod. On nga gabi, may gabi lang galay kay Police Captain Richard Parito, wala sa Station 3. Oo. Kay ginagasamta, nag-standby, ito na siya sa may border, ho. Oo. Nagalampihong, kapamati na sa Action Radio. Ah, okay. May ginasubaybayan, masangadaan nga mga balita. Oo. Kay na tayo may pag-abot ka sa border. Amala, ka-report pa man di sa Action Erekwa. Abi ko naman i-interview ko blasi. Report ka ba ito kayo na, bala parte ito sa Epogon, ito balang organized group. Hindi na pamatihan, hindi na detalye, kaya siya mismo ga-usoy, ibang Black Action Erekaw. Correct. O tiga mo, matay mo ko di o gani kita, batay ko mano, tiga subong gabi, amala, mapatol mo ko koron, ang patol na mo na karon, sinagabong naman koron ng naipat. Wala kayo, ano na ni mong, white reaction ay patrol dahil ano sa mga police patrol. Tumatino, Station 10, may bugto-bugto na. Station 6. Kung gusto no? May magyan ka mo nga dapat respondiran sa aton police, at least makaresponder sila dayon. Ano, malawag na lang diyo, hapos. Station 7, kay na to, kay Sir Abalayan to. Prote mo tong ugayong kapatol kay na nila. Buwan natin, ang kuhan, Station 1 to, itong ginareklamo. Medyo kiyan, man ito gawa. Ay na to, ay na. Ati, good. Na to sila, no? Pero kay ba, makol mo nga hindi ka manuto, duwa kapatol ang Station 1 ang galambiyong pagidya. Gani. Ginapagwa ganila, duwa gid actually na kapatrol mo. Ang isa na nila lang bag-o na, kag ang, of course, ang daan nga sa inaksyon duwa na kapatotanan na mo ginagagwa, gino? Good. Ang Elto, no? Ang ilan na Hilux, actually, kaya ginagalambiyong, perting galambiyong, tingnan sa Station 2, si Sir, sino ka na Station po, to, pang? Station 2? Ang kapatol nila? Si Salvacion? Si Salvacion, no? Salvacion, si Teruelda. Ato na. Pati night patrol ng radyo, dra? Monitor. Oo, ay mananamon da ginabutangan, dra, lock para ran aksyon radyo lang, tigaling kigasig-gasig, ano na? Hindi mo pwede bailin. Hanggang season number kay Captain Vargas, ano? May gabi lang, sir. Ano gano'n, ma'am? Daso ng season 9 niyo. Bantayan, siguro ko pa na bantayan ang pagdo ka 9. Bimong, kapamatay na mga personal kasi season 9, nagka-comment na din sa Facebook Live eh. Ay, gali? O, ka-comment na sila dara. Pagdo sa pelido sa isa kapulis, sila nga ka-comment yung termi. Ka-comment na Facebook Live dara. This is Sir Rendran sa season 6 may gabi lang, sir. Nadala nga pagpamati, no? Naman na pinaka sitwasyon sa palibot sa San Bacolod, mga kaksumbante, ay pinaka-balitan ni Tipon sa patrol. Sa gapon sa tuman nga padiyo, parang nga pagalambihong. Tandaan mga kaksun, kaysa sa mga rason sa pagtugas sa malatian sa tanlawas na mong paguyang kung ang pagnubo sa aton immune function ang mahigong akolon. Ang hindi regular nga pagpagwa sa higo sa tanlawas na may dako nga papel, pagubas ang aton immune function. Ang dapat imon, simple lamang mga kaksun, pabaskugon kakpasanyugon ang inyo naman nga immune function na paagi sa ador na paggamit. So, Super Fiber, the fast-acting colon cleansing para ka-aprobado sa FDA Philippines. Yan ang palit mga kaksun, magbakala sa Super Fiber, ini mismo mahimo mabakala. Sila naman nga klinika sa Life Extension Clinic namtang sa GA7 Building, tupad ginamang sa DHL. Patunga sa Dalang Burgos, Kagalo, Lacson, Surat, Sang Bacolod. Sa totalan nga makaksun sa mga panahon, COVID-19, isa sa gapon sa aton mga ginaproblemahan, kaya isa man sa aton kinakabalakaan. Gani sa mga panahon, kunik ang lawas ng pagabalaan, pagkakuro ng resistensya, likawan, ang mga bukol-bukol sa kalawasan. Magtumanas matagad na wataran sang Zanton Plus Gold.
Kaya Santon Plus Gold mga kakson, himo ka naman sa mga herbal extract. Kamo gini ang pinakamaayo, especially mga kakson. Agod na maintinan nato ang ato mismo kang lawas. May spirulina, may ahos, may marguso kag iban pa nga mga herbal extract agin tipon. Ginkobenar para sa maayo pakit kag epektibo nga solusyon. Santon Plus Gold, mamakal sa mga butika. Rekta sa patron ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Wala sa patron sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Salamat kayo dyan sa imo siling report live sa Patrol 2 sa ito siling Crosswind Patrol. So, mo to ang sitwasyon nga natabo sa sunog dira sa Lihis. So, again, salamat kayo kay Toto Amic Arceniego. Nag-pledge sa another 1.5. So, almost 3,000 na. Ang 1.5, sila ni Toto Amic Arceniego, itong nasunugan lang tatay naton sa Lihis da. Ang 1.5, ibakal bugas, ibakal grocery. Ang 1.5 nga isa, ibakal sa makinang lanaw niya sa pag-ubra sang sapatos. Ay, kanami nga bata. Salamat gito to, Amic Arceniego. Christ count on you. Ang report ni Aksyon na John Diaz sa Patrol 2, gradurong sa inyo sa Kalawan sang DTX 500 capsule para sa kompleto ng management sa imo siling liver detox. Mag DTX 500 capsule kada adlaw. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds ang nagatinlo sa ato siling dugo kagatay. Iniman ang mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Tumar kita adlaw, DTX 500 capsule. Now, parte sa mga utod ato dira ti dugamat-amat naman na base dugay makabulig padang aton sining kapulisan sang station number 1 or number 2. Kati per advice ni Colonel Henry Benyas nga magabulig ang kapulisan naton dira kon ing kaso kung kinalanon liwat nga madulong sa kwan sa base center to kay kinasang aga or kagabi gidul auto sa base center ang mga nagatulog sa higad sang pader ka kurasoloksen nga mapa-check up di may to kay nasang aga gin check up sila sang doktor ka syudad wa na lang pabalik ti sa may kurasoloksen plus kati naghatag man to sang 30 packs sang pamahaw si Toto Amic Arceniego sa mga pasyente ti may mga nadalaman to ang aton nga mga frontliners nga mga doktor ti mabulig si Colonel Henry Binyas. Actually, initiative na sa aton nga mayor nag-coordinate siya sa aton, gintagaan kita sa instruction nga kung pwede wala sang may matulog nga mga pada sa sidewalk. So that is why nag-request ako sang salakyan para nga hindi sila makambal, ginaristo sila sa pulis. So managing transfer natin dito sa base center. So hindi lang pagkatag sa tulugan, kundi nga ginatagaan man sa pagkaon. So kay nakita ko one time, pila-pila sila wala sa pungko lang. May ginakaptan nga plastic na masulod nga kanon, wala sa sudan ba. So amo na ang sitwasyon nila. So dapat kinanglan nga buligan naton. So, amo na ang panaton karon ginitagaan naton instruction ng station 2 ug station 1 na hindi na sila magtulo sa sidewalk o kinahanglan nila magpila sa the following day na lang sila magbalik dito magpila. What if, Colonel, kung may magtulog pada kang maglinya para karon sa gabi anong plano mo, di ba? Well, ang magyapon isustain nato na siya. Iyon na to nga kung pwede mag-transfer na lang dito sa base center. Anyway, may number na pala sila, may priority number sa pagpila nila. So dito na lang sila matulog mayo dito kay may secured pa kag may ato pa ang tulugan nila. Gina-appreciate ni Colonel sa public ang ginhimo ni Mayor at Central sa coordination sa BCPO, Colonel.
Yes, sir. Pasalamat ang kwan. With or without the kwan sa appreciation ng publiko, obligasyon sa gobyerno nga buligan ang kwan ang nagakinalan sa bulig. So hopefully sir masustain tani ang amoni nga mga sahi sang action nga ginahimo to sir sa mga utod na tunda. Yes, sir. With the guidance of the mayor and the help of other agencies like sa DRRMO and the DCSD, mapa naton nga matagaan sila sa nakaigo nga mga bulig. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, Colonel Henry Viñas, ang BCPO City Director. So muna ang parte sa natabo kagabi nga pagbulig dira sa aton sini nga mga kapulisan. Ginatamyaw ko lang dira, happy listening sa kay Harley Davidson dira sa Bangkok, Thailand. Ang panamyaw halin ini sa kay Dominic. May sunog sa lihis naw panaad. Kart Jam El Gibara. Amo ni gurong kay nato sa kwan. Sa kay tatay nga balay ito. Si Alex sa Kabalhin sang NIG Marketing Victorias. Gapamati gid sa Action Night Patrol Program. Siling ni Jessery Galvez. Mami Elsa Veri, Brajidila Tuto Buknoy. Tamyo ka mo ni Josel Veri. Toto Roy Veltranda, may gabi ha. Mrs. Armando Cabiles and family sa Canada, God bless. Sa kay Bunker Gemini, ginatamyo si G. Mixdon. Sa sitio Natuling, Barangay Budlasan, Canlaon City, Pamilya Reyes sa Corbon na Hakulbe, Dimapiles. Tamyo ka mo ni Jory Yakapanya. Solid nga listener si John Tan Villalon sa Barangay Purisima, Banwa sa Manapla. Sa Kuwait ara si Emily Roland Nicavera. Aldrin Limaco, may gabi ha. Sa kay Master Zeal. Napaurok-urok sila. PJ Tan, may gabi dira kay PJ Tan ha. Kay Kapwan Soniel Malayang. Kay Bongkag Maninay Alex Niadas. Heaven, may gabi. Adilia Manaay, good evening. Sa Malaysia, ra si Waymi Milievo. Toto Ayan, Fred Sol Nasda, may gabi ha. Sa kay Renan Sinoro. Sa kay Toto Glenn Sombito. Sa mga Sombito, pamili dira sa Valladolid, happy listening. Kay Manang Gloria dira ka kay Nong Jokuni Sombito. Kay Dax Sombito da, may gabi man ha. Bernadette Lacson sa Paglaong Village. Check attendance lang. Paurok-urok man sila. Hindi man kompleto gabi kung di ka paurok-urok man mo. Toto Noida, may gabi ha. Ricky Aldia Senyora. Inday Blasa sa kay Napilogo. Jordan Montorio. Dorita Fidel sa kay Samuel Cruz. Toto Samuel Castillo Ermita dira sa Valladolid. Sa Mrs. Lonsky di Dolo sang Pojaira, United Arab Emirates. Sa kay Jean Cadjao Alvarez, sa kay Mabel Istrubo, sa Mrs. Salderiston and family, sa kay Cosi Jimenez. Kami lang si Isabella, bata ko nga si Isabel sa ako Alhis from Iloilo, may lockdown. Ibunin Butcher sang Germany, may gabi gida. Si Mabel Istrobogler sa Hong Kong. Okay. Nida si Guansida, may gabi. Hazel Huilia. Norman Mercolio sa kay Barry Colodo Itor sa Ita. Sa kay Idol Albic Poy Hinolan. Sir Edwin Pinida dira sa New Jersey. Smigol Baggins sa Pahanokoy Villalordes. Rats kag sa kay Mari Rats kag pari Rami Milianada. Ayun gabi gid. Bisay Mrs. Pablito Benedicto da gapaurok-urok sila sa aksyon na Night Patrol. Diyan lang gusta da sa kay Manuel Sikinya Cañete
Araman. Tamya ko lang mga tagpalamati ta sa Barangay 26, Shukon Road, halin kay Sunny Boy Arnaldo Paladar and family. Tamya ko dira si Mama Violet dira sa Kanselian Morsia from Neneng Braba ang Panamyaw. Nagaparok-orok. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family da may gabi ha. Si Maninoy Mai kag si Maninay Chari Salvacion ho. Araman ga paorok-orok kit pamati no. Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi. Si Migo ko Jack da no sa Mamaylan. Migo ko Jack dira sa Mamaylan. Happy listening. Sakay Nene dira sa RMK Car Exchange. Wow. Ne may gabi da ne. Nene sa RMK Car Exchange. Di garden ni Rogelio Toto Catalbas Jr. Misis kabataan niya, monitorin sa ato mo. Pati ka mo nila amigos, puno, lunok. Napaurok-urok kidra, no? Vaira kag Salgado family, kita kami ni Manang Sonia Vaira, sang Purok Rosal, Barangay Takulin. Paring kaya na sakay dira sa Tokyo, Japan, may gabi kita. Sakay Chacha Lacson Morales, Mr. and Mrs. Jobin Pimentel and family. JP Tadinada, may gabi ha. Kay Police Captain Wilfredo Binoman Jr., mapisan ng hepe sang EB Magalona, mayong gabi igid, no? Anjo Suplico, sakay Miller Sikinya Cañete. Carla Di Monteverde, Ging Alib. Tamyaw lang si Sammy Alib sa Country Homes sa Istipaneya. Sa ila ko no Apo Sofia Samuel kag CJ. Salamat gid. Sakay Franik Pilayo sa Marikina, Jonathan Garesa, ara gid permiga paurok-urok. Baba si Toto Eric Magbanwa Jr. Nakasiding. Nakasiding si Eric Magbanwa Jr. Sa Singapore ara si Winald Oberas Gavales, si Toto William Frias, Manang Silin, kabataan dira may gabigid, sakay Idol Julie Castillo, sang Toyota dira sa Tangub. Pamati man sa ato, no? Sakay Felbert Louie Palmas Season, happy birthday, boy, utan. PO3 Botol Presbytero and family, happy listening. Happy birthday, Jezreel Kalib Nyadas, saling kay Bong, nagbunin na LC Nyadas. Okinawa, Japan, ara si Ani Raffles, Lisa Joy Ilon Amoroso, gapa urok-urok. Juani Mel, again, Okinawa, Japan, si Ani Raffles, gapa urok-urok. Pamati. Hindi man kompleto ng gabi kung hindi sila makaporok-urok. Ay, puwerti. Daw mahuya man ta. Magabalik ang inyo siling aparato ito ng Action Night Patrol. When we come back, balik ang report ni Action John D. Pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalo. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw
ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Light Patrol! Pabalik diri sa tawagan mga bidra sa kay Bingbong Lee, sa kay Heart Bangilista, umaman kay Juan Roberto Ranit de Rioso Sr. Happy birthday, Karkar Manaay, miss you friend. Lisa Joy Ilon Amoroso.
Sa Cavite, ara si Donato Abuan, si Alets Alfaveto, ara man, sinday Marjorie Voluntatio, namun mapisan nga tresurera, kapaurok-urok, no? Salamat kita. Sa inyo dila nga pagpaurok-urok. Barikada ka to, sili nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action John, please come back. Inainganyo Action Eric ng Negros Occidental Provincial Highway Patrol Unit ang pumuluyo na sa PO kon imbes aping nga mag-commute ikaw kung magsakay sa pila ka madipasero nga salakyan or magdala man mismo sang imo pribado nga salakyan kung medyo malalapit-lapit gid man lang ang imo kadtuan nga kung mahimo magbisikleta na lang. Bangod sini Action Eric luya ga mismo sang tagpamaluan sang Provincial Highway Patrol Unit patula sang obstruction sa mga bike lane nga ginamhamtang sa palibot sa syudad sang Bacolod kung luyag gid man nga ipatuman sini. Pero sa reaksyon ay nagpakigangot na si Provincial Highway Patrol Unit Head Police Captain Roberto Mariano sa lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod. Luyag nila kung tani no ipatigayonon ang mas maidid kag strikto nga clearing operation sa mga obstruction sa mga bike lane o kung kilit sang dalan Action Eric agod nga matinluan malimpyuhan sa mga nagapark nga mga salakyan ng mga bike lane sa palibot sang syudad. Kung sunod rin kay Mariano ang clearing operation sa mga dalanon like for example abi sa mga establishmento kung sa kagiban pa kaya na ginayang task force ganito tala na dira bike lane sa iya diri mas maayo kung tutukan pag ininis ang interagency man nga mga task force nga patukuron para mabantayan gid mismo ining mga bike lane Action Eric lakip na diri iya ginasigahom nga mangikaupod nila sa coordination nabi sa pagpatigayo na implementasyon sining stricto nga pagpatuman sa dapat obstruction sa mga bike lane ang Land Transportation Office sa Bacolod Traffic Authority Office na kitman ang Department of Public Works and Highway kag lokal nga gobyerno sa syudad sa Bacolod. Si Police Captain Roberto Mariano at nagpamuno sa Provincial Highway Patrol Unit ay angot sinidiri. At nag-coordinate na rin po nag-coordinate tayo sa ating LGU, sa ating pong Mayor and Vice Mayor Shane Pamilyaran para po sa clearing operations po sa mga bike lane. Okay. Kung makikita nyo sir sa ibang mga city and municipality, talagang ini-encourage nila sir yung pag-bike ng mga commuters natin instead of maging sasakyan sila, mag-bike na lang sila. So, para ma-encourage sir yung mga bike enthusiasts natin dito, dapat siguro sir ma-clear natin yung mga bike lanes para po makita nila na pwede na sila mag-bike. Okay. So, ibig sabihin po, sir, na kipag-coordinate po kayo sa LGU para ma-encourage at mabalik po yun, sir, no? Yes, sir. Ano lang, sir, maghintay lang tayo, sir, ng ano nila. At, so, hopefully, sir, mga next week, mag-start tayo ng mga clearing operations. Kasama po natin yung bitaw. Under po kay, Sir Asibuche, kay Colonel Asibuche po. Para po, kasama na rin po yung LTO and DPWH. Kasama po natin si District Engineer. Opo, Villarreal po. Villarreal. Sir, ang mangyayari po nito, sir, itong mga bike lane po, yung gagawin po ninyo, speaking of clearing, dapat wala pong nakapark na mga sasakyan, na mga four-wheel vehicle. Dapat po i-allot po ito sa mga two wheels, like mga bike po, sir, no? Yes, sir. So, sa ngayon, sir, yan, sir, siguro yung gagawa natin ng priority para, sir, at least ma-clear natin yung mga bike lanes natin para, sir, ma-encourage yung mga bike enthusiasts na mag-bike talaga sila, hindi na sila magsasakyan. Oo, para ma-limit rin po yung mga private vehicle at mga sasakyan sa daan. Yes, sir. Isa po yan sa sana mangyari para po makakita na tayo ng mga nagbabike sa kalsada. At least mabawasan pa po yung pollution natin and marami pong tulong yung ibibigay sa atin pagka marami na pong si Police Captain Roberto Mariano ang tagpumuno sa Negros Occidental Provincial Highway Patrol Unit. Balik nagikan sa patrol at naglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sunod sa Action sa Bacolod Action Radio. Una
sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat gid aksyon Jan Diaz report gikan sa to sa nga Patrol 2 Crosswell Patrol. Happy birthday sa kay Brad Juni Portiliano. Sa kay Brad G. Portiliano, happy birthday. Ang panamyaw halin kay Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Honteveros and family. Si Hermie Derwil, ginatamyo nilang si Era Derwil. Ang maman kay Mr. and Mrs. Franco Talion sang La Carlota City. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sa limanon na Action Night Patrol Program, Huwebes edisyon, magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas Biyernes with Loverboy Action Marlon Hinovaya. Basta Friday night gani part sang COVID-19 namon nga reprogramming siya Loverboy ina ang maga take over. Belated happy birthday sa kay Jasper sa Ngaraal, ali kay Joby Miria sa Cortezo. Opo diri sa itong mga patrol unit reporters in action nga nagpalakad ko sa Action John Diaz, back to back kay Action Papang Nixon Tahom, News Center Action Dale Salazar. Technical partner Studio A, broadcast engineer Oliver Pason, backup security guard Tunog Banwa, back to back kay security guard Campaner with IT expert Sel El Rey de Tilios, transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, si broadcast engineer Bernie Villacana sang Batang Suay, back-to-back kay security guard Rene Cordoba. Sa station manager Action na Magbanwa, production chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong alagad anchorman Action Night Patrol Program, Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo sa inyong pagpangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog ko kwarpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!